Good morning everyone and welcome to our channel. Please don't forget to subscribe, like and comment. As I'm going to update you guys about episode 9, njengoba sisazi sonke episode 8 wethu uphumile. Just for ndimthathe back kancane for a recap, as basibonile ba ku part 8 wethu ubuntu be-invitiwe yifamily kaMbali. Sabona ke futhi ba ubuntu akafunwa nobonwa yifamily kaMbali ba asondele kuMbali. Going to episode 80 to episode 9 I mean, and azongenzeka episode 9 ulusanda njengoba sibonile sonke ku episode 8 ukuba unoMbali baye bafumana uMbali wafumana iclash, wabona indoda yakhe ihleli nomngane wakhe ebedini, khange aphinde ke leyo nto ayikwazi ukuyixolela oko ayimphathanga kakuhle. Into ayenzileyo kuMbali, she decided ukuba astokhe ulusanda apha yakhona amlandelele amharase, uyayibona ngendlela afila ngayo. Asazi kuba uzayenza lento yoharasa ulusanda until when, because uMbali qhubeleni unobuntu akazazi kahle kahle ubufuna ntoni uMbali. Ubhizi ke uthukana nechomi yakhe ngaloo ndlela uba emthathele indoda. Officially ndimblame kwelinye icala uMbali, nam I was going to feel the same even if umuntu uyehlukana naye, but it doesn't mean makathathe ichomi yakhe, uyandithola mos. Kwelinye icala uMadiya ke uyabona uba no, intombi yakhe kwezi ntsuku ayiphethekanga kakuhle. uMbali akatyi nokutya, uyalala eli engakhange nje athethe, like kwayena nje ungumuntu ongathi ungcwathile kwezi ntsuku akaphethekanga kakuhle. So mama kuyazama ke ufind out uba intombi yakhe ityiwa yintoni na. Uzamile ke uba open ke uMbali kumama ke, even though ke ngendlela open ngayo ablame umama ke ngezenzo zakhe zonke. Uyasho uba mama ndikule situation ngoku ndikuyo ngenxa yakho, ubomi bam buhlangahlangene because of you mama. Officially I don't understand uba uMbali kahle kahle kutheni eblame umama ke guys, because whatever i-decision uMbali ayenzileyo uba abe kule situation akuyo akangafaka umama wakhe, uzidecidele wayikhethe. But ke abantwana yabazi ke xa befuna ukuthatha bangafuna ukuthatha i-responsibilities, iyandithola bafuna ukublame abazali babo. Sigqithe ke nalapho uMadiya uyazama ukukhangelwa kahle kahle yintoni la yenzileyo emntaneni wakhe, even though engayitholi ipoint yakhe uMadiya uMbali ecomplaina. Uyazama ke ukumita halfway ukuba amthobe umoya uba kahle kahle ehlise umoya, izinto zizolunga njengomzali ke ethoba umntana umama uthoba umntwana wakhe umoya ezama umfaka endleleni. Kwelinye icala ke uMbali njengoba simazi uba ubomi bakhe ke buhlangahlangene, unalabafana bayi-2 angazaziyo kahle kahle uba athathe umphi. Siyamazi uMbali sonke njengoba sasimazi uMbali uyamthanda uMohau kakhulu, kodwa ngoku kule situation azifake kuyo kwabuntu. Kwelinye icala ngoku ngabe ugaina more feelings kubani kubuntu, ushiya uMohau. Asazi ke i-decision kaMbali uba izawuhamba ithini na, but ekugqibeleni uMbali ubonile uba no guys, ku episode 9 wethu uyabona uba no guys, I think I need to take a decision, decide uba ndifuna bani napha ebomini, because I can't deal namadoda ayi-2. So ekugqibeleni ke uMbali uzawuthatha i-decision akhethe umuntu afuna umkhetha. Asazi ke guys uba iyobe ingubani lo muntu lowo. I think ukuze sifind out ngayo loo nto, we have to go and watch episode 9 wethu sibone uba uMbali udecide ntoni na ngobomi bakhe. uMohau ke indlela abevuye ngayo xa efumana icall ebuya kuMbali, njengoba uMbali ke ezabafowunela ke ababize bobabini, eso sibindi ke abize abafana boyi-2 ezabaxelela ke indlela afila ngayo nokuba kahle kahle ngubani lo amfunayo uba naye ebomini bakhe. uMohau bonwabe kakhulu ke because uye waqonda uba yo wow uMbali ekugqibeleni after endibambeni nomngane wakhe but still usandifowunela wa-excited kuMohau wayodibana noMbali. Sizawufumana more ke kwi-episode xa seyiphumile sibone uba kahle kahle uMbali yintoni kahle kahle azathi ayenze ebomini bakhe. Kukangako ndimphathele kona ke guys kwi-episode 9. Before ndinishiya yithani ndinihlebele something also. Ama-viewers guys entliziyo aphakelwa kuthiwa ayacomplaina abantu kakhulu ngecharacter edlalwa ngumama Malitsatsi. Bathi ke abantu ama-viewers no, umama Malitsatsi akakho good kule nto ayenzayo, like abanye bathi ke I think she must go back to school ayokwenza i-acting because I know acting skill yakhe ayiyo at all. There is a character abedlala caba ebeza ngofletha no-character uNgwenya. So ama-viewers wethu ke akhange ayijabulele yonke le nto,
athi no, indlela afletha ngayo it's like ngumuntu okwi-drugs, bengumuntu wa-high. So abanye ecaleni bathi I think uMalitsatsi ukuzane makanike i-second chance, but then bamtshintshe i-character, at least bamdlalise njengomuntu ongathi ziyantrenga la, like bamnike bengathi umuntu o-mentally disturbed actually ya-character, because wow, le ezinye i-characters ziyamshaya akakwazi nokuzidlala. So asazi ke i-production ama-directors nama-producers ukuba azawuthini na, angabe azawamamela nama-viewers okanye azaqhubeka ignore ngathi awevanga nto aqhubeke adlalise uMalitsatsi le character, or they will take i-advice yama-viewers uba bamdlalise i-character yomuntu ongathi noko azikho la kahle lapha enhloko, eziba kuthiwa ingathi yona character ezoba good kuyo, because ke ekugqibeleni is not like ukuba badlala ngaye, mhlawumbe bayibona into abayibonayo. Guys, sisonke siyabukela. That's all today, guys. Before I go, let me remind you again, don't forget to subscribe. The drama is still coming more. And bye.